Abangke ok nangthan lo, non mar atum bo-ok. Angsi lo yo, pu ke sarmar atum a-group lo de ho, pu an ke sarmar atum angsi lo ma, sarmar mate risomar pinso atum an pu abangke, anpar de ho pu abangke arloso atum a-group lo he, non mar atum. So hello family, welcome back to the my YouTube channel, Arun Bor Family. So don mar atum aphrangsi kadokave Arun Bor Family YouTube channel an kelangdunver aphan Rongker kardom nangpajir de ho, don mar atum kardom. Lapen pini ke kadokave sitame chini laplo mati sek pen rong isi than Rongker kecharkli mate Rongker kecharkli rong isi pen hedi, lasi pini ke rong isi kebi kethe angton chetong labi arni lapen ning karong arni lo mati don mar atum la. Kadokave arong an aphan sitame happy Rongker karkli do de ho, don mar atum. Kardom, lasi ne hadak paledunpo de ho. A few moments later. So don mar atum non abangke ne dak dukan along nangledun ajat pen non abangke di kurta atum sitame sob dress up laplo, dressing thang lap ya laplo, lasi non abangke Rongker along pini latum kepangcheng ho pulo lasi to anu. Ave hopu atum abangke han itun loklo atum lo, hopu abangke an itunji han kesik loklo lapen non pining ke-enji abi lo, laijon lapen ho laijon. Yo, don mar atum kachesik loklo lo de non, dukan sadi de lang bo non. Oh, dukan sadi de lang, lasi non dukan kesadi han kursa atum tame non asaman mate ayat ahormu kachesik loklo lo yo, non mar. Yo, sob kursa arangsi lo de non mar atum yo. Pining ke alon dopik mane pura dress paka paka ya lo yo. Ankanvang ason li pining ke prekjak de ho. Yo, pu abang akangbura lo de lapen yo. Pining ke prekjak pura dress paka paka ma hedi langme jot lo lapen alon dopik. So, don mar atum lapu atum abangke, pilo nangtum semar? Ke salad aphan. Salad. Kajor ke lem. Kajor lem bom lo yo dei. Salad kabonai aphan. Kachome o yo bo. Kachome sen po. Nangtum abangke pi han lo itum ne? Ok yo. Ok dei. Ok tang pu. La duita ta kalang lo bo. Itum kachome sen dei. Namsai. Han itun atum angsi lo, itum abangke yo. Nangtum abangke pilo itun ke? An. An. Kibo an yo dei, itun bom lo. Oh, risomar atum lo, risomar kangthir ta dolo, risomar keter atum ta dolo, lake. समझ रहे हो? So don mar atum, non abangke dukan sadi po pulo yo, anparte pu abangke aborwa lo dei abangke. Borwa lo yo. Abangke aborwa lo. Non abangke dukan sadi po pulo don mar atum. Kadokave sitame labangso video banang atum kecheng abangke nanglangdun korno de ho don mar atum. Non abangke dukan sadi po pulo. Ningkan isi rengdok rengni kedo longji aphan arnam amen le kepusar le. Ase pathe uno de. Ala himpi ada teh. Oh, himpi si himpi. Yo, lari malah, kena. Non abangke vo kethaji aphan ne arnam ke kilo don mar atum. Non abangke. Varchul. Chardai lo. Don mar atum non abangke bi han hedi lang panglu po pulo, lang panglu lo ko de don mar atum. Oi. To ang ahut adu ko. Han pai. De, de, de. Han pai lang panglu ke bi kethu po pulo de don mar atum si to nanglangdun. Don mar atum bi kethu sitame mepik an ekdom ekjai pen hedi thu kat lo. Oh. Don mar atum non abangke bi thutang pen vo thutang, vo havi thutang thak tang lavi apa pen non abangke vo kethu angdeng yo don mar atum vo kethu angsi lo yo. Pu akurusar pen sitame nangchethurdun pulo yo vo kethu ya. Sono kurusar paka bo nang ka kita. Mesen dei. Kam keklem ta mesen dei lepik akurusar ya yo. Ekdom pura non abang vo kethu angdeng yo don mar atum. Gas pensi kethu yo don mar atum paran. Jonni mati dei, malai jon, malai jon. Second lepik lagi. Second dulu, cuma tuh sih. Doka mati dei. Doka mila yo. Sinar sanghur silet lepik yo. Sinar sanghur lo. Yo, sinar sanghur lo dei lagi. Amen ya TV wala pun. Abangke, ok nangthan lo, non mar atum bo-ok. Non bi abangke non si kephi loklang, non si hopu abangke jam loklang. Non nangthan loklo ya dei. Ako ke amen sitame birik so lapen ako non ok nangthan non ta birik so han lo lagi. Oh, ahok lo kalang lo. Ahok lo lagi. शाबाश बेटा। Yo, Brikso, Brikso han itu ni han lagi. Mane amen na Brikso pu mane di. Lapen ako amen binong mai Himanta pu dei lagi. Assam Chief Minister. Tame pini ya dak Rongker rong orang kan kanan ni. La Rongker kaki la kosonson ma mi vo kan bi kan hai non ne kurusar atum aphan arjuponpo lasi. Toh nang lang non. Mate kangbura aphansi arjuponpo. To pining ladak 2025 aningkan dak Singnarong, Thesojor Singnarong Rongker abangke ar-e anatthu neli si otlo arong asarlo. Hemphu avo abang parvi, Mukrang avo par-e, Rasinja avo abang ta kepar-e. Mepiklo pulo neli ahin pen. Pachini abangke. Ako non damthupo lapu to. Tovar chike masi otlo. Mut mukan ta mesenlo. Pining aningkan ke jokpo pusi ning mathalo, arnam pen ahin pen abangke. Par-e si longlo. Mut mukan ke. Par-e si longlo. To non pu arjupon na. Arnam amen chethan. Kardom. Pining aningkan 2005. 2025. Ni pilo, neli ke kiring kesomse abangke havar si kamalo. Lasi dak nelitum pirthe athak pen ke kejok nangji pu ansi neli ta kamathalo. La-an si bukan hai. Lapu bukan abang ta parvi ma par-e. Nang par-e, mane nang parvilo. Lapiklo. Lasi la-an si hirjume thupiklo. Lasi neli lam ta neli kardom. Non pu next arjuponthupo. Kardom. Neli ke dak rong pen ke jo. Arnam abang ta inglong riso pen pura lo, kachingthang ta sop akelok aisi lo, ke aring en abang lo, neli ke. La arnam aphan ta. Lasi umut abang mute keparvi. Ke, ya, aring ta chingtu pame, ke aring ta keparvi. Tame non itum so dak aningkan la 2025 ke matha nangne. Itum la, itum rong isi rong adak mane bang akrep arong han puam di he. Itum ta la rong isi along pen ke choklem me chodam meji bumut bukan ta jo la pini itum la han Rongker charli ke neli si han arnam nangpilo apot mesen. An si to, ani bang de, pardon. Non pu next arjuponthupo. Neli ke han acheke ma. Pam ke nang lo, api jon alo jongsi neli ke chethat. Joni ta nangpar-e pilap, neli pu choro lo, neli pen ke. Non pu next arjuponthu na. Kardom. Neli ke Diphu athan si ke-odun. Serang hoi kepaklo ahut ta par-e prat kitivet. Lapen ke haso ateng pen vomut vokan ta, vomut abang ke pakani da. Lapen ke hanve pilo aring, hanve mate aring. Aring si kipi. Aring pilo par-e prat. Me la, lasi, laso aningkan ke mesen di pusi sarsar atum bang nangkethan. Lam cholo, kardom. Oh, next non pu arjuponthupo. Neli ke ladak Sina arong, Methang arong, Jongjung, horong man do ta, neli keklem ke la Thesojir. Kan koson ma lale. Kan neli do acho si longlo. Isi par-e, isi par-e ke acho lo bung ke. Baba. Lason lo dak. Hemphu lo. Hemphu. Lake Inglong Riso lo. Inglong Riso. Lake Diphu lo. Diphu. La Thesojur. Thesojur. Oh, labang ke Thesojur nam lo. Aro lake murti lo, chekama. Chekama. Lo. Lake thana chekama lo. Chekali, pini havar chekama lo. Havar chekama. Labang ke longri chekama. Oh, longri chekama. Ke aphek angthin ingthan bomlo, labang ke apu aru rang dolo. Jo, pu aphek angthin ingthan bomlo. Koson nam hai? Jo, vo aphek angthan, kebo aphan. Kebo aphan di. Oh, lasi extra vo aphek ingthan lo. Lapu ke bi aphek lo, pu ke vo aphek lo. Oh, extra, extra lo dei, extra, extra lo. Itum ke bi aphek si kangtha. Mane kebo pini long. Recording bomlo. Oh, pini seme Vokpu Boro arong longlap lo yo. Sono longtan lo. President lo te lake nelitum arong pen president lo. Kon thek ardeng lake ko. Tang heder bo korli. So, don mar atum non abangke kadokave hedi rong isi chetong sarlo, ingni sarlo, lasi non abangke kecho kejunpo apor lo don mar atum, lasi non abangke van nangme ron jat lo, han seme keron kebak lo, lasi to. Ne angton han seme nangpaklang un don mar atum lasi. Silo yo pu ke sarmar atum a-group lo de ho, pu an ke sarmar atum angse lo ma, sarmar mate risomar pinso atum an pu abangke, ambar de ho pu abangke arloso atum a-group lo he don mar atum. Kami nangpaklang un. Sono, okay. Han ta best lo. Chomesen, chomesen ma. Chomesen pini. Ano ya? Han betul lo chomepik lo. Local avo-ok pen him dali. Chomepik. Bi-ok tame son tak tak lo, alu pen bhaji chomepik. Hang-ok bobok pen chomepik, kecho si un-elo. Jo. Jo. Available, available lo. Anpar ke nangthan thekthe lo. Jupat melo, kecho jun tame, me phun tam phun lo. Jurapet, jurapet. Ingkai kan, arlo sopinso, ba kurusar, osomar, pini, pina, pina, chingkai, chingkai chot. Jurapet, jurapet, nang rong. Si, aningkan mang lo, son. Cholo yo koson. Dorlap lo dei. Pakka lo bo. Dei, yo. Cholo yo neta. Or ke-er lake ho. Yo, ake-er lo. Yo, pu ba ni punu. Cholo, anu cholo ne. Ta. Lake kardom. Oi. Yo, pu kecho angse lo le. Tum to jo kecho lo yo. Mane neli ta pini. Ningkan ko-an lo ne pen vangvepin lang seta pining si rong chiyuk dun cheng lang. Oh, kalang. Lapen pining nelitum arong nang chiyuk dun cheng atum. Dak arong nangkedodun cheng lo, setame neli ning arong pik lo. Pining arong kera bang. Kopi adon lo, ahem abangke? Neli Terang Sangho. Oh, Terang Sangho. Pining si nang chiyuk dun cheng lang laso arong bang. Pen neli ning arong pik lo. Mut mukat dam mesen. Lasi pining kan isi abangke neli matha abangke, chuklem chudam pen chenglok angton ta mesen pusi neli ahin pen ke ning arong parpik kardom. Sena asam lo, kardom. Lapen lapu abangke, ne ba. Inu ta matha nai. He ba hem mi kai da mukpu. मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का। Okay lo dei. So, don mar atum non abangke pu sarpimar alen pai nangpaklang pon dipo, laso sarpimar, itum arong sarpimar ko-an an arje me ma lapen ko-an ong ma ang kadokave aphan me nangpaklang pon lapu to, nang ekdom ok athan thepik yo, pinpong, pinpong, nang da yo. Yo, oh, yo, dopik an yo. Yo. Sarpimar atum da yo. Ok ta dolo dei. Wah. Yo, kadokave seme kecho angse lo da yo. Tang dun lo yo, kadang na arje mepikpik yo. Chala pinu. Ok an di choke pakka lo bo. Paklang pon bo yo. Pu an seme korjang yo, arje mepikpik pu ke no, nelitum sitame yo, kecho loklok lo dei ko. Yo, pu boss ta yo. Ok than phin pong pong ne lo bo nang ya. Pilo ko nang men ke. Oh, ko se yo, pu ni ya, an cholok lo yo, an ning oi ni pini do yo yo. Hai bana, hai bana. Hai bana. Ok, chopaklang na ta, phin pong na ta. Phin ri bo pa. Yo. To, pu Philippi sitame. Yo, athan the o mati the. Wah, chome o ma chuno. Pu Linni ta yo, Linni ta. Yo, pu ne Philippi ta yo. Chala Philippi, o than na kethe nang tamang dang da. Pik, pik, aningkan ason lo. Oh, Philippi sitame yo. Yo, dei, ok dolang dei. Yo. Mane lake ot kepin la. Oh, yo. Mane kecho de lo po ya lo la. Oh, hem chepon bo setak dei la da yo. Sana men na. Nang sana. Nang da yo. To nang ya. Ok chome o ma chuno. Nang ke. Oh. Ko papor do ko nang ya. Jo, ni kami yo. Nang ke. Ok chudo ma chudo la. Ok than kethe nang tamang dang da. Tang lo. Oh, paklang han da. Lap lo. Lap lo dei. An japen same nang chetong dei. Chu tang thuan lo ni, ok than kethe nang tamang da. Bor ijun lok lang dei. Wah. Amen pilo ke? Cholok. Clear ke? An cholok lo ma? Oh, kathak ne thi do ma ba? Ha? Yo, hey. Yo, oh, kathak ne thi nang tamang dang da. Oh, kathak ne thi ke phin paklang na to, phin pong na to. To nang ya, ripi ahar lagi chodun bang ya. Oh, ke. Oh, phak-ok chochidet. An chopaklang ha, phin pong ha lagi. Lagi ne hemar solo de donmar atum ya pang he lagi. Birthday pu bang ke ni. Solo ni, oh, kathak ne thi do ma ba? Dolo. Yo, ni. Birthday lini ta do yo. Birthday pu bang ke Bijoy Kumar. Lapu bang ke ni pisar, ni pisar tame kecholok lo yo. Koson la pisar, pining arong ker, ok han chumi ma chuno ho. Chomesen lo ba. Chomesen lo ma. Oh. Dak rong lo di. Oh, pining si nang, mane nang. Oh, first la. Ni la ningkan kor pho. Ningkan kor pho. Aningkan arni itum jo. Rongker ok kecho. Anke pini ke tarik 5. Oh, tarik 5. Oh, kalang. Tarik 5. Arni itum ke cho sab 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 ni arong sab ekdom riso ekdom. Sab sab penta. Itum cholo jun la. Ni arong lo. Rongker ke. Ekdom enjoy pik itum. Enjoy pik lo di. Mo an kani makan ke? Kani. Chuketang lo ya. Pai lo di la bang. Mare tuk sana yo. Aja ni. Non pining sini kecil. To, Nepali alam ningje tha, Nepali alam pen to. Nepali. राम्रो छ। Okay. ठिकै खाएछु। मासु अन्त खान्दा खानु सकेन। मासु। Nepali alam pen lo de nang kethan lo. धेरै खायो मासु। रक्सी पनि खाँदैछु। To, dak deng yo, yo, puni puni nang. Chotang elo. Chotang elo ne nang. Non abang ke risomar okorjang along kecho vengpi le donmar atum ya. Okorjang atum abang si le ya. Hai, beta to, kado beta. An cho abang si le de, kado. So, donmar atum abang ke an cho lo, itum ta ya, pu okorjang atum ta an cho lo ya. Sana chingthur, pining ahan ke, chomesen, chomesen, chomesen. Chomepik ah. Chomepik de. Chun dun thek pik pining ah. Donmar atum non abang ke, mane tang-et cho-et jun-et pen non abang ke kachedam aphan doan chepadi lo, anuttin sitame de donmar atum ya. So donmar atum pini ke Rongker cho jun-et jat-et lo pini, mane kadokave si ketang angse lo lasi kurusar atum name kachedam abang se lo lasi non last kejut si, laso video kepajut lo lasi, so video ladak Rongker along si pajutpo lasi kecheng pen sitame dak Rongker along si paklang lo pini dak nelitum Sena Rong along, di abo angton kami sot kami neten tan lasi non abang ke last puni ong hansi padam. Dam pun, dam pun, keklem bet, dam bet. Sob nge lapji. Non, tam. Solang do sarvi mar, sar mar, sob abang ke kan lok lo ho Rongker. Nang like pin noi, share pin noi, lapen comment pin noi. Lapen pachethang kadokave, pachethang kadokave channel. Lapen channel, subscribe, YouTube channel, or Born Family YouTube channel, subscribe moi. Comment pinon, lapen like pinon. Lasi pini avideo ke donmar atum dak si pajutpo dak Rongker along ma lasi kadokave sitame langmesen te like, comment, share na lapen channel kadokave atum subscribe nang de ho. Tata, bye bye de ho kadokave atum.